Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah, kamoe Aceh neubri beumeunang. Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah, peureute Aceh neubri beumeunang. Tamong lam acara, marilah sejenak geutanyoe bersama mengangkatkan puji beserta syukur kehadirat Ya Rabbi, nyang mana Allah Subhanahu wa Taala nibak uroe malam nyang mulia nyoe ka dapat geusehat jasmani dan rohani geutanyoe bersama. Untuk tetap berada di atas garis perjuangan. Beudroe that aduen waréh lôn neupeutimang, peujuangan bansa nyoe gohlom meuakhé. Geutanyoe nyang hira ba troh ba tujuan, bék teungoh jalan rakan geutanyoe cibré. Ban peunutoh peujuangan seutôt mandum, bék lé taplueng ho laén ban galak gata. Ka seb ba gob limong thon tajok peuleuweung, sapeue kanun undang-undang hana nyata. Peumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah, peureute Aceh neubri beumeunang. Ho. Amanah sinambong peujuangan, kamoe teulah bak droeneuh neupeusampoe ukeue bansa teuh, jih teuh nyang na di Keucamatan Nurussalam, trok u gampông-gampông dan peulosok-peulosok di seluruh Keucamatan Nurussalam. Ka lôn teurimong amanah peujuangan akan lôn peusampoe keu masyarakat nyang na di Nurussalam. Hidup bangsa Aceh! Hidup Panglima! Hidup Panglima! Kamoe peusampoe, meupeujagoe dan meupeusampoe bak droeneuh, peusampoe keu seluruh gampông di Keucamatan Darul Falah. Darul Falah. Ka lôn teurimong. Ka lôn teurimong amanah peujuangan dan akan ulôn peusampoe kepada seluruh masyarakat Darul Falah. Amin ya rabbal alamin. Hidup bangsa Aceh! Hidup! Hidup bangsa Aceh! Hidup! Hidup bangsa Aceh! Hidup! Hidup nomor 2! Hidup! Hidup nomor 5! Hidup! Geutanyoe seulaku ureuëng Aceh, meu'ah lôn peugah bék ragu-ragu. Bék ragu-ragu, insya Allah. Lôn yakin, ureuëng Bagok nyoe, ureuëng Nurussalam nyoe, ureuëng Darul Falah nyoe memang ureuëng lanjutkan peujuangan. Insya Allah. Bacut mantong teukeudi neukadang na nyang ragu-ragu. Na bu ipat di Ulée Gajah. Na bu di Julok, bak Abu tatanyong. Karena buta nyang geutanyoe piléh uroe nyoe uroe dudoe, Allah Taala neutanyong singoh. Dan bék neuanggab uroe nyoe suara droeneuh meuka neupiléh. Walau sineuk suara droeneuh uroe nyoe, nyoe meunentukan nasib agama dan nasib Aceh Timur. Ka lôn peugah geuamanah lé Abu, nyak aneuëk lôn nyang meutuwah. Tulông gata-gata nyoe walaupun kon ureuëng malém, gata beuna sajan ureuëng malém. Gata beuseulamat Islam, beuseulamat iman. Nyan geupeugah lé Abu. Cuman meunyoe geutanyoe udeb lagée nyoe, peue tapeuseulamat? Ya, meunan. Sambilan tapeuseulamat Islam dan tapeuseulamat iman. Takeureuja, tapeuseulamat nanggroe. Makajih uroe nyoe nyang geupeugah lé Abu nyoe meunomat bagi geutanyoe. Meunomat bagi geutanyoe harôh tadong bukong. Pakon tapeugah lagée nyan? Karena nyoe mandum-mandum nyang talakukan uroe nyoe demi keubaikan bansa teuh, demi keubaikan agama teuh, demi keubaikan nanggroe teuh. Meunyoe hana Abu, han geudong inoe geutanyoe. Karena demi keubaikan agama teuh, demi keubaikan nanggroe, demi keubaikan bansa, Abu geudong. Keupeue geudong Abu disinoe? Geuseumeubeuet. Soe geupeubuet? Nyang geutanyoe. Harôh patéh. Harus taat. Ya, benar. Rambot dileuen meusaboh bak karang, rambot diblang meusaboh bak teungke. Bupati Rocky Waki Syahrul wajéb lom meunang, meusaboh hai rakan bék meucrebre. Insya Allah, saya selaku perwakilan masyarakat Kecamatan Nurussalam ini sama-sama seayun bahu, seayun langkah untuk memenangkan, yaitu Haji Hasballah bin Haji Muhammad Taib atau Bang Rocky dan Gubernur, yaitu Muzakir Manaf. Insya Allah. Harapan ke depan apa, Bang? Biar orang Jajak dibantu sama Wali, sama Bapak Bupati. Orang Jajak walaupun kursi roda, becak, tongkat. Terus ini, apa namanya ini? Bantuan untuk modal usaha untuk orang Jajak. Rambot dileuen